ဖျားသခင်၏နှုတ်ကပတ်တော်များကိုဖဲ့ယွတ်ပြခြင်းများ၏စာညွတ်ပေါင်း စစ်ဆေးခြင်းကိုကြုံတွေ့ခြင်းအပြင်သာ လူသားသည်စစ်မှန်သောချစ်ချင်းမြတ်တာကိုပိုင်ဆိုင်နိုင်သည် တင်သူအားလုံးသည်စမ်းသပ်ခြင်းနှင့်စစ်ဆေးခြင်းတို့အလဲတွင်ရှိကြ၏စစ်ဆေးခြင်းအတွင်းတွင်တင်သည်ဖျားသခင်ကိုအဘယ်သို့ချစ်တင်သနည်းစစ်ဆေးခြင်းကိုကြုံတွေ့ပြီးနောက်လူတို့သည်ဖျားသခင်ထံစစ်မှန်သောကြီးမွန်ခြင်းကိုဆက်ကပ်နိုင်ပြီစစ်ဆေးခြင်းအလဲတွင်၎င်းတို့အလွန်မင်းချုပ်တဲ့ကြသည်ကိုမြင်နိုင်ကြသည်တင်၏စစ်ဆေးခြင်းကြီးမားလေလေတင်သည် ဇာတိပဂတိကိုစွန့်လွတ်ရန်တက်စွမ်းနိုင်လေလေဖြစ်သည်လူတို့၏စစ်ဆေးခြင်းကြီးမားလေလေဖျားသခင်အတွက်၎င်းတို့၏ချစ်ခြင်းမေတ္တာကြီးမားလေလေဖြစ်သည်ဤသည်မှာသင်နားလေသင်သည့်အရာဖြစ်သည်လူတို့အဘယ်ကြောင့်စစ်ဆေးခြင်းခံရမည်နည်းမြည်သည့်အကျိုးတရားမှုကိုရရှိရန်ထိုစစ်ဆေးခြင်းကရည်ရွယ်သနည်းလူသားနိုင်ဖျားသခင်၏စစ်ဆေးခြင်းအမှုဤအဓိပ္ပာယ်မှာအဘယ်နည်းတင်သည် ဖျားသခင်ကိုအမှန်တကယ်ရှာဖွေလျင်အတိုင်းအတာတစ်ခုအထိသူ၏စစ်ဆေးခြင်းကိုကြုံတွေ့ခံစားပြီးနောက်ယင်းသည်အလွန်အလွန်ကောင်းမွန်ပြီးအဆုံးစွန်လိုအပ်မှုဖြစ်သည်ကိုသင်ခံစားရလိမ့်မည်စစ်ဆေးခြင်းအတော်အတွင်းတွင်လူသားသည်ဖျားသခင်ကိုမြည်သို့ချစ်တင်သည်ဖျားသခင်၏စစ်ဆေးခြင်းကိုလက်ခံဖို့ကိုရောကိုချစ်ရန်တန်ဋိဌံကိုအသုံးပြုခြင်းဖြင့်စစ်ဆေးခြင်းအတော်အတွင်းတွင်သင်သည်ဓာတလက်က တင်၏နှလုံးသားကိုမှွေနှောက်လျက်ရှိတဲ့ကဲ့သို့အတွင်းပိုင်း၌ညှင်းဆဲခံရတော်လဲတင်သည်ဖျားသခင်ကိုချစ်သည့်တင်၏နှလုံးသားကိုအသုံးပြုလျက်ဖျားသခင်ကိုစိတ်ကျေနပ်စေရန်လူလူလာလာရှိနေပြီဇာတိပဂတိကိုဂယုဆိုင်ရန်လူလူလာလာရှိမနေပေဤသည်မှာဖျားသခင်ကိုချစ်ခြင်းအားလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ခြင်းကိုဆိုလိုသည့်အရာဖြစ်သည်တင်သည်အတွင်းပိုင်းကိုနာကျင်နေပြီး တင်၏စင်းရဲဒုက္ခခံစားမှုသည်အတိုင်းအတာတစ်ခုထိရောက်ရှိပြီးဖြစ်တော်လဲတင်သည်ဖျားသခင်၏ရှေ့မောက်သို့လာရန်ဆန္ဒရှိစေဖြစ်ကာအိုးဖျားသခင်ကျွန်ုပ်သည်ကိုရောကိုမစွန့်ခွာနိုင်ပါကျွန်ုပ်အတွင်းတွင်မှောင်မိုက်တော်လဲကိုရောကိုကျေနပ်စေရန်ဆန္ဒရှိပါသည်ကိုရောသည်ကျွန်ုပ်၏နှလုံးသားကိုတည်ပြီးကိုရောဤချစ်ခြင်းမေတ္တာကိုကျွန်ုပ်ထဲတွင်ပို၍မြုပ်နှံစေလိုပါ၏ဟုဆိုလျက်ဆုတောင်
Then the Payata can go chichin ah, a chicken only if she a don't you lien, sister Jendi. Then go, Payata can ne po niza ah, sound jin doan I me. Payata can ne, ta yu jinni zin I e. Payata can go ten yongji di adwa, ten e na lona go, Payata can tan, ten lueb yang pi a yami. Again yu ten the, ten e na lona go, Payata can she moudrin suck a be, cha can ta baga. Sisajin adored Dwen Ring, Payata can go Nyen Bayan, Domaho, Payata can go Sung Kwa Yama, then a drap Mapchen I may. In Epian, Payata can hit then East San Yedi, Jacinta, Ta Wit Niga Lami Pshibi, Jacinta, Ta Wit Bowman Psila Lami Pshika, Payata can hit then East made the Haya Puejendi, Jacinta Ta Wit, Jamam Yala Lami Pshidi. Then the Eni Lampchen, a mere letter it looks on Baga. Payata can eat a lane eye, boy, a chain gong song lame me pibby. Do eat no gabber do eat lamb yamu outrain, boy, a chain gong song lame me pibby. Then eat say the border rain lay, boy, a pian lame ya she lame me pibby. Then eat a deep yanyadi, the need had a need do wale me. Payata can eat Santa mumia, then a ball, show the yat jayaudi, ya yaw ladi a carin. Then the Payata can bedrain, jetty bean I lame me piyong damaga. Payata can go lay, that they can I lay me pity. To a chain way, then the Jobani Peteru get up shimmy. Payata can go that they can yen, then the do go a man again chile me pity. To a dwell, then at that go, one meowswa sonor lay me pity. Then the Payata can eat that they pick up, Payata can chit dog do the oop chile me. Sisajing go chon to it can zaya be pity, chichim ya daddy, arne jimashi bear than my lady. Payata can ga, then go, do eat Santa Mumia ah, needy a chain, domaho, needo can zazi digo, but I namatabe,
ten shin mi la, ten mi la so di ne pata yue, ten yi so yin puban hu miya go son lo nain di. Paya ta khen atwa, a ya ya go, wan miyao swa bhe phe tha nain yue, paya ta khen atwa, ni di ya go maso, pyo shun swa di khan nain le di. Todo pien, ten yi chichin mi da di, piu sen mi, ten yi yong ji jen di, sin man le mi. To ka ma da, ten di, Payatakin e Amadege Chichin Kayado Dune, Payatakin e Solin Zijingo, Amadege Kayado do the Upchelemi Lurodi, Satan e Lamumu Auto Jayabaga, Lagano Adrenwe, Payatakin Atua, Chichin Yeda Mashija the Gedu, Lagano e Shakinga Yubayomia, Chichin Yeda Ne, Tande Dano Quebiao Jabi Piedi. Luruga, Lagano Nepien, Payatakin Edwa, Senya Doka Kanzadin the Hu Twitin Lit Shigajadole, Janedwin, Todo Lo Sang Jinga, Ashayazia Pitti Hu Lagano Tinjabi, Lagano Rin, Ninu Jimyaga, Pjella Madwabi, Idima, Satan E. Alo, Ludadi, Satan E. Osumu Aujaya Bipiti, Lakana Pitti. Then the EHA in the Nicho Yabaga, Su Dong Yami Pibi, then Dana in the Miam Yam Yam, Pian Le Yami Pidi. Eayaga, Satan E. Daikai Mum Yama, Tengu Queka Bimi Pidi. Ludadi, Satan E. Lamumu Auto, Aluezon Jayo Nandima, Kati do Sisimu adored when Wim Pidi. Tojao, Todo Sisijin adored when Wim, then the Payata Kingo Nido Chidin the knee. Then the Then E. Saint Alongo. Payatakin e she mout when charayen ne, then e now so a chingo, do tan sakayen, then e say swan ago, lonzo then baby. Payatakin ga, then go me do sisse di pisse, then the Payatakin e alurago piezian, the mariago let wait low sound nine then be. Payatakin go sharpuyan ne, made the haya puejingo sharpuyan, then go rang low sound then the. Edo do a chay miadren. Then the Matomalo Pilili, a pia the boss sound lali pile me pibi. Then at work, so yo po pulwe gulili pile me. Then e long and dawingo, then tans on bo lo at the a car. Then the gongzo amatans on dole, then deny the mia lo sound me. Paya the king a ball, then e chichenta, ni di yago mia matombe, todo lo sound e. A chalumia, ni di ya bio di pisse. Then the Gongzwa lo sound get the Domaho. Then the Soyuazwa lo sound get the Hu Lagano Pioja di Pisse. Then E. Uejamia di Mangambi. Then the Payata King goes up you mooned the Edwa. Mimi go go Mangandi Hu. My you Jemashibi. Atadu Miaga. Then go Nale Mulwedo Aka. Then the Payata King tan suit on me. Oh Payata King. Atadu Miaga. Atano go di Cambo. Domaho. Chano go gong gong sasambo, Chano madonso the ghetto. Lagano chano go nalebo, Domaho, Lacambo, Chano madonso ba. Chano in a lona dead rain, Gorogo chenimbo, Chano in a lona dead rain, Yen yin yan yan shibo ne, Chano e libya tanimbo da, Chano donso ba e. Atadu miaga, Chano go chijubo, Domaho, Chano go attenji lizabo, Chano madonso ba. Chano na lona ma, Gorogo say Jenesi Buddha, a Jano Josa Badi. Jano Dunai the Mia Lo Sound Jen Apien, Jano E. A Kanganago, Jano Tansound B. A Jano D. My Maido do, Senza Yamashido do, a Ye Chen Yampiendo do ne, Nessi Gando do Piedole, Goro D. Chicken Nilu where Goundigo, Jano D. B. Jano Nai, she the Mia Alongo, Goro Tan Sakapo Sana Shibadi who, so nice one Shibidi. In Ipien, then so down the near the piano. Paya the king at work, then eat chichin ya daddy trouble lobby. Then eat Saint Alone Edwin, Ta Rim Yazwa, sick the daya jalady. Idima, Paya the king go chichin ah, let do it low sound jingle, solo the yapity. Then John Dwe the near and ye, then the net jane jar show me, the jane omni lay me. Domaho baga, na jane jar show me, net jane omni lay me pika. In Ilampien, Then John Dwe the near Amya, Ja Shon Jin and Lenaida, then the Payatakin eat chicken nilu where Gamugo, Dwemian nine lay me pibi. Then at Winwin, ye the ya chode nidigo, Sharpwe Dwishi nine be me. Todo a chain name yane, now the jank then John Dor a carin, then the Mimi go go the reap bathing thee. Then eat Chilam Yago chode de me, Machakana boo yit so down then thee.
Tendi, Todo do chini miadrin, Aumi and Nines went a pipi to tell me. To a ya pipia do a car, then e su down jemiadi, tea out libi pidi. E a jainwen, then Aumi and me pidi go ten mien do a car, a drainwen, then aya jinemi pibi, then su down do a car, paya the can go, then canzana mi pika, then shen do winy no e miamauka, then go masun quadigo, then canzaya me. To a car mada, then a drainwen, paya the can nido a move you digo, then delay me. In Elampian let we look sound yendi, then go chung to a jensi do, land down the cook, then are pele me. Then the Tamatiago let we look sound baga, then a drainwen, then shen no winyan no e, yamma machibe chile me. Do yarren, then the Amu yamiago, a pchiko, a pchia die, chung to yadi a chainwen, Tamatiago let we look sound baga, then the a drain night na chendole, now bindwen, then shen no winyan no di. Then it do shimmy piddy. Then so down no a car, paya the can eat miamago, then canzana lay me. Paya the can eat no go by domiago, let way low sound yan, then con a shimmy piddy. Then eat ye go mounama miane, made the higher poison, then eat a teasy a ball pizzy di, ye di yam yamashibe. Then the yank that chin canzaya me piddy. In epian, then the be meow caddy a yago, porto nine lay me piddy. A chadu miam ye di ya bioja di pisse, then the paya the cane, bowman sasan ye the cool shina lay me. A chadu mia apchen, pound catching kaya lay me moho. Then the ayaya go jolwana lay me pibi, e a yarin, paya the cane eat no goba domiago, then let we look sound jendy, ti ya mu shi di go, then the ten shazi lay me. Paya the cane eat sisijin jima lily, ludo e nalona miadi. Paya the king go chenai lily pi. Lagano sain alone as she, near man next a moody, Lagano e at the mia at a joshi di. Lagano di, Paya the king e she moudrin, ta yu ying that chen she nine jadi. Paya the king ne, Lagano e sasan ye di, ta yu niza bi. Lagano di, Paya the king e a tote chichem ya da ne, do e a mia mazo no kate in jingo, ta yu gonswam yin nine jali di. Peter Rudi, Sister Jingo, a chain yaji chon twig get the ghetto. Yoba dile, Santa chin a chogo, piatanga yadi. Tenodi, Paya the king eat solin zijingo, kaya and sanashi baga. Tenodi le, Sister Jingo, a chain yachi chon yami piadi. E piercingo, teno piatami. E a sin bordrain, ata madalien. Ten the Paya the king eat a lurogo, piezi nine lay me piabi. Paya the king e, so lin zijin kaya lay me piddi. Sisijin di, Luro go, Paya the king so lin zidi, a gonzo nilan pi. Sisijin ne, Kadi do santa chimya di da, Luro e saint alone yadrin, Paya the king adwa, Simmando chichin midago porto be nindi. A ka kemashi be, Luro di, Paya the king adwa, Simmando chichin kemedi. At when I, Lagano Santa Makaya Baga, Sisajin go, Amanda Gay Kaya Jemashi Baga, Lagano eat Saint Alomia di, Pienba Wunjin Rin, Shaoya Pauya Dwale me. A dying da taku a tea, Sisajin Kaya be now, then the, then go rai, Ane Jamiane, a kakem yago niale me, then me mia chode nebi, then Joyadi Pietana Miazwa go, then Manaindi go niale me pika, then eat Managam mu, me mia jima di go. Then ye ale me. Ludo di, Santa mumia at when I da, Mimido e, Simmando a chain name yago, Amanda get tina jadi. Santa mumiaga, Ludo go pumu gamonzoa, so lingen kaya nize di. Do eat at the da at when we, Peter Rudi, Sisajin go, a chain yaji chong dwe gabi, Najinzia doka tuka miazwa go, chong gayadi. E Sisajin di, Paya the king go, Do we a tote chichin at doa, a chicken om yip chilla get the ghetto? Do we at the data cool on e, a ye bazondo a tree jonet chilla get thee? Paya the kingo, a tote chichin yada, do by sign nine get thee ma, then e apchin, paya the kingo chippo, do eat than they dan jump chitty. Dodo, boy a ye gi di ma, do jonga di sisajin ne, sin ye doga jump chitty. E sin ye doga di, paya the kingo chichin lan yang bo, Do eat lamb yap chilla gabby. Do a poo, a maya zone a yap chilla gaddy. Luro di,
ဖျားသခင်ကိုချစ်သောအခါ၌စစ်ဆေးခြင်းဤနာကျင်မှုကိုမကြုံရပါကလကောင်းတို့ဤချစ်ခြင်းမေတ္တာသည်မစင်ကြယ်မှုများနှင့်လကောင်းတို့ဤဦးစားပေးမှုများဖြင့်ဖြစ်နေသည်ဤသို့သောချစ်ခြင်းတွင်စာတန်ဤစိတ်ကူးများဖြစ်နေပြီးအခြေခံအားဖြင့်ဖျားသခင်ဤအလိုတော်ကိုမဖြည့်ဆည်းပေးနိုင်ပေ ဖျားသခင်ကိုချစ်ရန်တန်ရိတ်တန်ရှိခြင်းသည်ဖျားသခင်ကိုအမှန်တကယ်ချစ်ခြင်းနှင့်မတူပေ ၎င်းတို့၏စိန်နှလုံးများတွင်၎င်းတို့စဉ်းစားသည့်အရာများအားလုံးသည်ဖျားသခင်ကိုချစ်ခြင်းနှင့်ကျေနပ်စေခြင်းအတွက်ဖြစ်တော်လဲ၎င်းတို့၏အတွေးများကဖျားသခင်ကိုလုံးဝစက္ကပ်အနံမီမြည်သည့်လူသားစိတ်ကူးများလုံးဝမရှိသည့်ပုံရတော်လဲ၎င်းတို့၏အတွေးများဖျားသခင်ရှေ့မောက်သို့ယူဆောင်ခံရသောအခါတွင်ဖျားသခင်သည်ထိုသို့သောအတွေးများကိုမချီးကျူးပေသို့မဟုတ်ကောင်းကြီးမပေးပေ လူများသည်တမန်တော်များအားလုံးကိုအပြည့်အဝနားလည်သောအခါ၌ပင်ထိုအရာအားလုံးကို၎င်းတို့သိလာသောအခါ၌ပင်ဤသည်မှာဖျားသခင်ကိုချစ်ခြင်းလက္ခဏာဖြစ်သည်ဟုပြောရွေမရတကယ်သို့ဤလူတို့သည်ဖျားသခင်ကိုအမှန်တကယ်ချစ်သည်ဟုပြောရွေမရပေစစ်ဆေးခြင်းမကြုံရဘဲတမန်တော်များစွာကိုနားလည်ခြင်းရှိတော်လဲလူတို့သည်ဤတမန်တော်များကိုလက်တွေ့လှုပ်ဆောင်ရန်တက်ဆွမ်းနိုင်ခြင်းမရှိကြကြ စစ်ဆေးခြင်းအတော်အတွင်း၌သာလူများသည်ဤသမာတရားများ၏စစ်မှန်သောအဓိပ္ပာယ်ကိုနားလည်နိုင်သည်ထိုအခါမှသာလူတို့သည်ထိုသမာတရားများ၏အတွင်းပိုင်းအဓိပ္ပာယ်ကိုစစ်မှန်စွာသဘောပေါက်နိုင်သည်ထိုအချိန်တွင်၎င်းတို့တဖန်ကြိုးစားကြသောအခါသမာတရားများကိုမှန်ကန်စွာနှင့်ဖျားသခင်၏အလိုတော်နှင့်အညီ၎င်းတို့လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်နိုင်ကြလေသည်ထိုအချိန်တွင်၎င်းတို့၏လူစိတ်ကူးများနည်းပါးလာသည် ၎င်းတို့၏လူဖောက်ပြန်ပျက်စီးခြင်းယော်နေသွားပြီး၎င်းတို့၏လူစိတ်ခံစားမှုတို့သည်လည်းယော့သွားလေသည်ထိုအချိန်မှသာလျှင်၎င်းတို့၏လက်တွေ့လှုပ်ဆောင်မှုသည်ဖျားသခင်ကိုချစ်ခြင်း၏စစ်မှန်သောသရုပ်တကံဖြစ်လေသည်ဖျားသခင်ကိုချစ်ခြင်းနှင့်ဆိုင်သည့်တမန်တော်၏အကျိုးတရားမှုကိုနှုတ်ပြောအသိပညာသို့မဟုတ်စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာလိုလားမှုတို့မှတဆင့်မရရှိတကယ်သို့ ထိုသမာတရားကိုတည်နာလေခြင်းတသက်အားဖြင့်မရရှိနိုင်ပေ။ယင်းသည်လူတို့ကအဖိုးအခပေးဖို့လိုအပ်သည်။၎င်းတို့အနေဖြင့်စစ်ဆေးခြင်းအတော်အတွင်းတွင်ညားစွာသောခါးသည့်မှုကိုကြုံရန်လိုအပ်ပြီးထိုအခါမှသာ၎င်းတို့၏ချစ်ခြင်းမေတ္တာသည်ဖြူစင်လာလိမ့်မည်ဖြစ်ပြီးဖျားသခင်၏စိတ်နှလုံးနှင့်ညီညွတ်နိုင်လိမ့်မည်ဖြစ်သည်။လူသားကသူ့ကိုချစ်ရန်ဖြစ်သည့်သူ၏တတ်မှတ်ချက်တွင်ဖျားသခင်သည်လူသားကို သူအားစစ်စောဟုံတို့မဟုတ်မိမိ၏ကိုယ်ပိုင်လိုအင်ဆန္ဒကိုအသုံးပြုခြင်းဖြင့်ချစ်ရန်မတောင်းဆိုပေသူကိုအစေခံရန်တစ္ဆာရှိခြင်းနှင့်တမန်တော်ကိုအသုံးပြုခြင်းမှတဆင့်သာလူသားသည်သူကိုစစ်မှန်စွာချစ်နိုင်ပေသည်သို့တော်လည်းလူသားသည်ဖောက်ပြန်ပျက်စီးခြင်းအလေအသက်ရှင်သောကြောင့်ဖျားသခင်ကိုအစေခံရန်တမန်တော်နှင့်တစ္ဆာရှိခြင်းတို့ကိုအသုံးပြုနိုင်စွာမရှိပေ သူသည်ဖျားသခင်နှင့်ပတ်သက်၍အလွန်အမင်းချစ်စောဟုံပြင်းပြသည်သို့မဟုတ်အလွန်အမင်းဖော်ရွေမှုကင်းပြီးဂရုစိုက်ခြင်းမရှိပေသူသည်ဖျားသခင်ကိုအစွန်းရောက်ချစ်တတ်သည်သို့မဟုတ်အစွန်းရောက်သူ့ကိုဆက်ဆုပ်တတ်လေသည်ဖောက်ပြန်ပျက်စီးခြင်းအလေအသက်ရှင်သောသူတို့သည်မိမိတို့ကိုယ်တိုင်၏လိုအင်ဆန္ဒဖြင့်အမြဲအသက်ရှင်တော်လေမိမိတို့မှန်ကန်သည်ဟုယုံကြည်ကြလျက်ဤအစွန်းရောက်မှုနှစ်ခုကြားတွင
Iyago le net can you yan, Matas one ninja. Yen ye a ye ba mugo, a consen nale jenga, Lagano, Matas one ninja be. Tojao, Lagano di, go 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 le biagen sign di, Jonji muja. Mimido e go by low in Sanabo at hadi, Paya the kingo chichen at sign do, Lezamurin at the shinja lady. The mind a shout win, Luda munwe di, Tota beep chica. Kimya gong song beep chidi ni emya, Luda abo, Paya the king eat that much emya di, Jacin tap boy, Miamma la beep chica. Luda an epian, do abo a dream map chian, do you do down so beep chidi. Do dole, Paya the king hit that sign di, Luda e a tipinya di. ပိုး၍ပိုး၍မရေမရနှင့်စိတ်ကူးတက်တက်ဖြစ်လာပြီးတစ်ချိန်တည်းမှာပင်သူ၏ဖျားသခင်ကိုချစ်ခြင်းသည်ပိုး၍ပိုး၍မဖြူမစင်ဖြစ်လာပြီးဖြစ်သည်လူသားသည်စာတန်အားဖြင့်ယခင်အားထက်ပိုး၍နတ်ဆိုင်စွာဖြက်စီးခြင်းခံလာရပြီးဖြစ်သည့်အတွက်လူသားဤအခြေအနေနှင့်သူလုံဆောင်သောအရာအားလုံးသည်ဖျားသခင်၏အလိုတော်နှင့်တိုး၍သဘောကွဲလွဲလေသည်
อีอาดีพยาธิเข็งอันนี้เพียงปวยวิมยาบยาบีปวยวิจีมาดอเกตินเจนหมู่กูเล่าสาวยันลูกอับดีลูดาดีพยาธิเข็งอับบอตัวอีดาวสูมุมยาโกตัวอีเอเดนดาวสูเนบีพยาธิเข็งอับบอตัวอีเชจินดีจะเข็งแทยอนเนลานิเลียสีดีลูโรดีลูดบ่าวว่ามัสีดีอัตตาดามยาโกอัตตาเชียนนากันมุมัสีตมาดียามัสีเบอัตตาเชียนใจ ละกาวโนดีพยาธิเข็งกูเชจินอันเดงเอ็มยามสีดีดามกามานาเกนเจนเน่สั่งเจนเจนโนมยาบยาเลียสีจารีดีละกาวโนดีพยาธิเข็งอัตวะอสงสงเชจินยดาสีเนมีพีดีพยาธิเข็งอปอยิ่งดูมยาปวยไลโยเจมสีนันจารอหูละกาวโนตุยเทนจารอเลพยาธิเข็งกาอีอายากูทูดุมยงจีเบ ตัวอ่อลูดาอีเชจินดีอเบมยาส่งเทนดีโซดีมาตัวตัวลงว่าเชลเลนบีลูดาอีลูพีเจนจาวลูดาเนตตาสายดอตัวอีอายุอาศะกูเบดอข้ามยาตัวมาพยองเลดเกดูสักแก่มูอีจัลเล่เอพเช่ลูดาอีเซรนาโกเล่เบดอข้ามยาเจซูมาสับเบลูดาเนมาดูเบพยาธิเข็งดีเควจานาอีอเบดูกาตัวกูอแมนเดเกจบีอเบดูกาอแมนเดเกมาเชดีกูตูดีกา ลูดาอีแต่เรื่องอายุที่เอพเช่ดอสนาเจ้ากูรอดีใส่อาถรรพ์มูพี่มอนทูกาเนมยอดว่ามีอาซาลูดาโกและกาวีอันเนตดาราอพยูมูมยานเนอันยีตูเซซันเลดีนาวโซนเวพยาธิเข็งดีพยาธิเข็งเชบีตูนายตูกงเตกาเนทูดเวนตีมีมูมยาชีดีนาวโซนเวลูดาดีลูดาเชบีตมาดียานเนตบอกเวลเวดีอาคาลูดาอีเชเชนเจ้าพยาธิเข็งอูเลมีมโหเบ สั่งจิมบะอันนี้เพียงตัวดีลูดาลูกสาวตั้มยาอาลงโกเลี้ยงกันจวาสั่งเลยดีลูดาอีเฉยเนี่ยพยาธิเข็งอปอลูดาอีตบอราลุ่นเนี่ยเจนสายาเลียพยาธิเข็งดีตัวเนี่ยตั้งสายดีอธิบัญญัติเนี่ยตัวอปอนากันเจนเชจิมเนี่ยด่านเนี่ยตัดดีขันเจนนักคุ้มจะลงโนโกลูดาอาไปสายกุ้งไปยังอันมูเตโกลูกสาวมีพี่ดีทุกอย่างลูดาดี ตัวอ่อพยาธิเข็งอีสิสิจินอับเจนตัวอีตยาสิเย็นเจนตัวกูกลายตัวเจนเนี่ยจูบเย็นเจนโอโก้จงตัวยามีพี่ดีทุกยามยามสิเบลูดาดีพยาธิเข็งโก้เบดอข้ามยาตีมีมโหดเกิดโอพยาธิเข็งโก้อแมนเกจเชจเนตตัดดีขันเจนโอเบดอข้ามยาตัดส่วนไหนเลยมีมโหเบลูดาอ่อพยาธิเข็งอีสิสิจินดีแต่พัตตาจูตยามหัวตัวดามมโหเบ ชูดาวมียาจวาอจูตยามหัวตัวพี่ดีอินียาพี่นดาตมาดียาโกชาพูยันสานาชิดูมียาเรนพยาธิเข็งดีละกาวโนอีตันได้ดันเนชิเชงโกตัวอาพี่นส่งเลนเซบุลูงาสิเซจันมุโกเล่าสั่งเลยดีตมาดียาโกชาพูยันลูลานีดูมียาเนพยาธิเข็งโกตันดาดูมียาอพูอีดูดอสิเซจันแทยี่ดีอียามียาปวยเอทิบเบมชีโตมโหปวยจีมาดอทาอุปันมาพี่เบ อาศัยนั้นพยาธิเข็งดีพยาธิเข็งพี่ดีอัตวะพยาธิเข็งพี่ดีอัตวะลูดาก้าอัลลอนเวลินดักูมดีตัวมโหน้ามเลบีอาชีกันอาพี่พยาธิเข็งอัตวะลูดาเกดูอัลลารูเซดบอราชีเอ็มพี่นายดัวเจ้าลูดาอัตวะพยาธิเข็งอีเซดบอรากูติชียันมาเลวกูบีตมาดียากูลูดาก้าเป็นกูอาพี่มาไปสายดักเกดู สาดันอีพี่สิจินขยันดอลูมยากาอัลเวดกูน้ำเลบีลูดาดีตมาดียาลงว่ามัสยิดเกิดดูตมาดียากูเลดวีเล่าสาวยันแต่ได้ดันลงว่ามัสยิบีปีเลียนตูดีเสียงดูข้ามขันใจอาเบอสิสิมขันยาตเกิดดูแต่ยาสิยันเจมขันยาบากาตูอีแต่ได้ดันดีมีดีข่าวเรื่องมียาส่งเลนเซจินขันยามีมโหเบลูมยาอาลงอัตวะสิสิจินดีวีรนาพี่แทนมี และแข่งยังเอ็มดันคาเคดีตัวต่อเลยพยาธิเข็งดีลูดาแทนตัวอีพี่ชาวมัติเสียดบอราโกปอลเวนเซบีลูดาอัตวะตัวอีตั้มมาชมยาโกลูดีเชนจาพิเศษกาตาอยู่เนี่ยเลี้ยงปุ่นเจงโกเบบีตาอยู่เสมาโนพิวเวนเจนเน่การด้วยพิเศษเจนโกเบดีมาเสียเจนอัตวะด้วยหนุ่มพี่ดีอเมริยามยาเนตตมาริยาจาในเชนเจมาดเซนตัวดีลูดาโก ตัวกูไรเนี่ยสายดีตาวิจีมาดอติปัญญาเนี่ยตมาดียาโกเบบีพยาธิเข็งอีอโลโรเนตตาสายดอตาวิจีมาดีตีน่าเลเจงโกลูดาอาเปอีทูดอเพียงพยาธิเข็งอปอตาวิเสมามี
ตาอยู่ผู่เส้นดอฉิชิ้นมิตรราชื่อเสียงลูดาโกอขွင့်ไปเลยดีเยม้าสิเสจิ้นโกส่งยั่วยาတွင်พญาทခင်อิยีมั้นจำญาဖြစ်ดีลูดาหน่ายพญาทခင်ลุ่ส่งดีอหมู่อาลုံးดีโกบายยีเวจำญาเนอะเยบ่าหมู่โรชีดีพญาทခင်ดีอเดิบเวมะชีดออหมู่โกมะลุ่ส่งตะแก่ดูลูดาอโพอโจมะชีดีอหมู่โกแลมะลุ่ส่งไป စစ်စေးခြင်းဟူသည်မှာဖရာသခင်ရှေ့မောက်မှာလူရောအားဖယ်ရှားခြင်းကိုမဆိုလိုတကယ်တို့၎င်းတို့ကိုငရဲတွင်ဖြတ်စည်းခြင်းကိုလည်းမဆိုလိုပေ။ယင်းထက်စစ်စေးခြင်းအတော်အတွင်းတွင်လူသားဤစိတ်တော်ဓာတ်ကိုပြောင်းလဲခြင်း၊သူဤရည်ရွယ်ချက်များ၊သူဤအမြင်ဟောင်းများကိုပြောင်းလဲခြင်း၊ဖရာသခင်အတွက်သူဤချစ်ခြင်းကိုပြောင်းလဲပေးခြင်းနှင့်သူဤဘဝတစ်ခုလုံးပြောင်းလဲပေးခြင်းတို့ကိုဆိုလိုသည်။ စစ်ဆေးခြင်းသည်လူသားအားစစ်မှန်သောစစ်ဆေးမှုတစ်ခုဖြစ်ပြီးစစ်မှန်သောလေ့ကျင့်မှုပုံစံတစ်ခုဖြစ်ကာစစ်ဆေးခြင်းအတော်အတွင်းတွင်သာသူ၏ချစ်ခြင်းမေတ္တာသည်၎င်း၏ပင်ကိုယ်လုပ်ငန်းတာဝန်ကိုထမ်းဆောင်နိုင်ပေသည်။